Gil Pla Vodipopo. Gil Maroni Coguta Minna Rigi Pella Pelle Pae Baba Iga Lige Aja Vetterinna Yle Mohtu Päras Varjutta Asi Tähtis Lõua Asse Kõi Luttu Terve Kogu Talle Tuge Andma Pea Lõppu Mole Mota Nõnda Luttu Iga Põrsas Juba Voli Kogu Pea Asi on see Täpsaid asju läbi vaadata, tulis iga sekka ümber tahtis presidendi kõrva istusta. President seal hüüdis, väljasid kaasi, viisakasti kummardades siia ees. Siga vastas pole sinu asi, olen siin kui liiga teine pool.